Kantahin tayo ti himno, ti professional irinibo at tao. Pagtakder tayo amin kakabsat. Awis ti panagdaydayaw. Madaydayaw ti Apo, idaydayaw ti Diyos iti templo na. Wen, idaydayaw ti ilangitan abileg na. Idawdayaw yu gapu kadagiti na indakla nagapuanan na. Idaydayaw yu gapu iti di matukod a kinatanok na. Idaydayaw yu buyugan iti trompeta. Wen, idaydayaw yu at dangganyan iti lira ken arpa. Idaydayaw yu kadagiti tambor ken salsala. Idaydayaw yu kadagiti arpa ken flauta. Idaydayaw yu dagiti aweng iti piyang-piyang. Ken idaydayaw yu babaen iti napigsa nga aweng dagiti piyang-piyang. Idaydayaw yu ti Apo dakayan iti biya kaparswa. Madaydayaw ti Apo. Agkararag tayo. Apo Diyos, agyamang kami iti panawen nga ditoy kami manen tatno agrambak katakayam. Agyamang kami iti panawen nga intid mo iti maysa nga Domingo nga iti panag trabaho mi. Agyamang kami Apo Diyos iti panawen nga sika ket kadwami. Agyaman kami Apo Diyos ta sika iti kadwami iti panawen nga si kami ket agrigrigat. Adu iti panawen nga panagyaman mi kas makita mi nga si ket dakkel ken batit iti problema mi. Sapay kuma itatakit makita da ka ket
mariknada ka Apo Diyos, ito nga panawen. Sapay kuma Apo Diyos, ket sika iti umarakop kada kami. Kas si kami ket nauuhaw sa inyong salita Apo Diyos. Ket sapay kuma, ket sikati kadwami tatakin agnanayon. Iti kararag tayo, amami Nga da ka ngada sa dilangit. madaydayaw kuma tinagan mo. Umay kuma ti pagariam, maramid kuma ti pagayatam. No kasano sa dilangit, kastamat dito'y daga. Itdem kadakam ti taraon mi ti inaldaw, ket pakawanen na kami kadagiti basbasol mi, akasmet pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Ket di na kami yeg ti panakasulisog, no di ket ti salakan na kami ti dakes. Takukuam ti pagariam, ti panakabalin, ken ti glory ngagnanayon. Amen. Awis ti pinagkonfesar, no kinatayo nga awan basol ti iti Diyos, alilawen tayo iti bagi tayo, ket saan nga ageng ti kinapudno kada kayo. Ngem no ipudno tayo dagiti basbasol tayo, tungpalen ti karina, ket aramiden na ti maitutop. Pakapawenen dagiti basbasol tayo, ket ugasan ng tayo. No kinatayo at ditay nagbasol, pagbalinin tayo nga ulbod ti Diyos. Ket saan nga agtaeng ti sauna kada tayo. Aramiaten tayo nga rod, daytoy kanito iti naulimek a panagkumpesar. Kakabsat ko, tugaw tayo. Ket no siya sinuman kada kayo ti adda kabaelan. Ngagparintumeng kadagiti na iranta nga pagparintumengan tasangwanan ti tugtugawyo. Ket kabayatan iti intayo panagkonfesar. I-confessar tayo ken Apo dagiti banbanag nga saan nga may tutup iti sangwanan na. Kabayatan met iti panagtuktukar analin na ay daytoy organista tayo. Agkararag tayo. Agnanayon nga Ama, ipudnumi nga iti masansan saan kami natulnog nga iglesia. Saan mi ngay narami iti pagayatam, linabsing mi dagiti lilintag mo, sinupring mi ti ayat mo, saan mi nga inayat dagiti kapadami at tao. Ka mga tikis dagiti makasapul, pakawanen na kami. Wayaan na ka mga agpaay tinaragsa ka panaglunog, babaan ken Hesu Kristo nga Apo. Amen. O iturong nakaten pala na sempigalan agranyagem kadrupa
Naimbag nga agsapa tayo amin kakabsat. At meron ada sang ili tayo nga maysa nga misyonaryo kadwa na daytoy apuna. So may I ask them to stand to recognize this missionary, friends and brother, and of course doon sa kanyang ayan, please. Ayan, okay, so thank you very much. Kakabsat, at datayo ti Ilocano iso nga nagrigat ag English. Ngem no mampay kasta, dahito nga kabsat kit nalaing ag Ilocano, tati asawa na taga Sanchez Mira. Ano? At kakabsat, iso nga dato'y kadatayo, to may kanumit makigimong kadatayo. Kit saan laeng, nga dahito nga Ilocano, iti pag-istayan, yawen no di kahit into madamdama pa'y iti Ingles. Agiyaman kami, apo, iti kadayo kada kami. Kastamat, iti tunggal maysa nga da kadatayo ket kablaawan da kayo amin kakabsat. Iti narambak yan naragsak ngagsapat tayo amin. Numan pay, ado pay kadagiti kakabsat tayo nga saan pay nga nakasubli. Nga kalpasan iti may sa Domingo iti panang celebrar wenno panang rambak tayo iti Holy Week. Ado pay dagiti kakabsat tayo nga awampay kada tayo itata. Tauray daytoy agpangulo ket awampay. Anda pay simmangpet sa akin dagiti daduma pay kas kuma dagiti ni koro tayo ket awampay ti simmangpet. Numan pay kasta. Babaan iti ayat dungo ni Apo tayo addaka dita. Ket no siya sinuman ti adda ditoy nga mangitultuloy kakabsat iti intayo panaggimong. Hallelujah. Ni Apo isu iti may tanok. Isu nga iti daytoy nga kanito ket saan laeng nga kayo kakabsat iti kablaawan no dagiti kakabsat nga awan iti tiempo da wenno gundaway da nga umay kada tayo makipagmaymaysa. Kadagiti kakabsat nga dada kadagiti pagtainganda na imbag nga bigatyo Apo ken kastamet dagiti kakabsat nga makipagmaymaysa kada tayo tintayo panaggigimong o pinaggimong itata nga bigat kadagiti adda iti sabali wenno ti kabangibang nga tao o lugar kabangibang nga nasyon ken iti balasyo na iti tao naimbag ken naragsak nga agsapayo kakabsat naimbag nga malem naimbag nga rabiiyo amin. Isu nga itinagan iti Central United Methodist Church nang nangruna iti daytoy nga gimong. Saan laeng nga iti panangkablaaw kada kayo, no di kat itultuloy mi iti karkararag mi kada kayo ket sapay kuma. Tay parik na ni Apo iti kaadda na kada kayo numan pay awan kada kayo awang kayo ditoy den nami iti daytoy ngagsapa. Maminsan pay kablaawan da kayo. Amin. Gan kastamat kablaawan tayo kakabsat dagiti kakabsat nga simmangbay. Iti panagkasangay da ken iti aldaw iti kalaysada. Nga kas itgangay saan kun nga may saan nga basaan no di ket adda kadagiti iskrinyo. Dagitoy nga nagnagan wenno dagiti kakabsat. Kas kuma ni ano niya nagan ata dagiti Mendilyo, Bungobong, dagiti Ilocano, Repuerso, at dadatang kakabsat. Isu nga iti napateg nga nagan iti Central United Methodist Church. Ken daytoy nga gimong iti Ilocano nang nangruna iti kangatuan, kapatgan,
anagan iti entero ti universe, awan sa bali tinagan ni Apo tayong Jesucristo, at tuy kami kakabsat, nga si pupuso sirarag-o ken siraragsak, nga kumabkablaaw kada kayo, iti narambak ken naragsak nga aldaw iti panagkasangayo, ken aldaw iti kalaysayo. Iso nga sarsaruno mamat, dagiti kidkid daw, ken agiti karkararagmi. Nga sapay kumata iti baro nga manan nga biyag, baro nga tawen nga impaay kada kayo ni Apo. Ket ad-addapay nga mariknayo, iti kaaddana ken panangalalwad na kada kayo. Ket no anyaman kakabsat, itiin kayo insagana, adtoy kami nga sirarag-o, makipagmaymaysa at makipagramrambak kada kayo amin. Once again, sabi nga sa English, happy birthday and happy wedding anniversary. When kakabsat kahit kulang ay pagkaam mo, ngayon to numay nga Sabado, kat when itatapala yung tatanga Domingo, kat adda masangay nga special meeting iti council. Tadaytoy iti pagsasaritaan ti district conference ken annual conference nga masangay ditoy ayan tayo. Isu nga into no umay nga Sabado, pera daytoy umay nga Sabado. Anya diay May 6. Anya nga date diay 6 diay or 7. Ito nga masangay ay mabuangay iti district conference kakabsat. Iti Southwest Metro Manila District. Isu nga kayo nga mayat nga umay makipagmaymaysa tapno maobserban wenno maysa nga delegado. Iti delegado iti district conference no sinno dagiti present wenno dagiti adda. Basta registered isu dati membro iti delegado iti conference o district conference. Unlike na ti annual conference kakabsat ket inton May 25, 26, and 27. Ito malayang sentral. Iso nga madamdama adanto meeting, special meeting iti council. Kan kastamet kayat kung ay pagkaamo nga the Luncheon Fellowship dagiti agtutubo kakabsat. Itatang nga aldaw manipod ti alas 12 agenggan ti alas 4. Maaramid daytoy Yemusbrook. So nga amin nga tutubo tayo ket numabalbalin makipagmaymaysa kayo iti daytoy nga Luncheon Fellowship iti agtutubo. Namnamain da nga saan laeng nga dagiti ni opisyales no deket amin nga agtutubo ket makipagmaymaysada iti daytoy nga Luncheon Fellowship. Kan kastamet kayat ko nga ipakaamumot kada kayo kakabsat. Nga itultuloy tayo iti aramid nga isu timpabaklay ni Apo kada tayo partikular. Iti panangigam tayo iti outreach committee. Haang kami nga natuloy iti Sabado, taamuyo met iti schedule mitata. Ngem numampay kasta kayat mi nga itultuloy inggana iti Mayo nga mangiyawat iti badang kadagiti kakabsat iti Rosario. Akas maysa nga programa iti iglesia tayo iti maysa nga tawen. Isu nga rod nga iti bulan iti Marso ken Abril ket pagmaymaysain kuman. Ngem no mabalbalinen pagmaymaysain tapno maysa nga bulto. Marso, Abril ken Mayo maysa lang ngenen mayat. Isu nga no ado na pinpintas iti impact. Isu nga nga kakabsat no danto pay mabalbalin wenno danto pay aglaplapusanan kada kayo. Either this cash man daytoy wenno in kinds.
mabalin tayo pa'y iti bumadang akas nayon iti budget asang kabasit iti iglesia tayo. Ket pagyaman na milaunay, tamalabit inton umay nga 25, 26, 27, iti tayo konferensya iti annual, ket maipresentan to daytoy nga na organize a mission tayo nga agbalenen nga local church, Rosario United Methodist Church. Hindi na Rosario Mission Church, kundi United Methodist Church na. Dayta, tidakkel nga pagyamanan tayo, kakabsat, isungarod nga agtultuloy tayo, itin tayo panagserbi ken Apo, nga daan rag-o ken ragsak, iti bibiyag tayo. Agtultuloy tayo. Iti umuna nga epistula ket masarakan ti dagiti aramid 5:27 chapter 5 verse 27 to 32. Ket kastoy ti kunana. Idi maidatag dagiti apostoles iti sangwanan ti Sanhedrin, inusig iday ti kangatuan a padi. Kinunana, nainget ti panangkabilin kada kayo adikay mangisuro itinagan daytoy a tao. Kitaen ti aramid yu. Nagwarasen ti panangasuro iti entero ay Jerusalem. Ket kayat yu pay nga ipabasol kada kami iti papatay na. Sumungbat ni Pedro ket dagitay daduma nga apostoles. Masapol nga agtungpal kam iti Dios. Saan nga iti tao? Ti Dios dagiti kapuonan tayo tinang paggungar ken ni Jesus. A pinapatay tayo babaen iti panang lansa yu iti krus. Itanok ni Dios iti makanawan kas pangulo ken mangisalakan. Tapno ikan na dagiti Israelita iti gundaway nga agbabawi kadagiti basbasol da ket mapakawanda. Da kami iti makapaneknek dagitoy kastamet ti Espiritu Santo nga isu asagot ti Dios kadagiti agtulnog ken kuana. Kasta unay ti pungtot dagiti kamkameng ti Sanhedrin at nakangeg iti daytoy nga kayatda a mapapatay dagiti apostoles. Tumakder tayo kakabsat. Intayo nga ron mangegan. Iti panakaibasa, iti nasantuan nga surat, nga gapo iti Ebanghelyo ni Apo tayong Jesucristo. Babaan iti panangisurat ni San Juan, iti kapitulo 20, manipod iti 10 ket siyam a bersikulo, aging gana iti 30 ket maysa. Akastoy iti mabasa tayo. Idi rumabiin, iti daytamat lang umuna nga aldaw, iti lawas. Nag-uurnong dagiti adalan. Imbalunet da iti balay gapu tamabuteng da kadagiti papangulo a Hudyo. Napan ni Jesus ket nagtakder iti ayanda. Adda kumakapia kada kayo kinunana. Sana impakita kadakwada dagiti ima ken iti bakrang na. Kasta una iti ragsak dagiti adalan iti panakakita da iti Apo. Kinunamanan ni Jesus kadakwada adda kumakapya kada kayo. Kas iti panangibaon kanya kiti Ama kastamet iti panangibaon ku kada kayo. Idi masaunan da itoy siningawan na itimet kinunana awaten nyo ti Espiritu Santo. No pakawanan nyo iti basol dagiti tattao mapakawanda no saan nyo apakawanan nida saan damet a mapakawan. Idi nagparang ni Jesus kadagiti adalan awan ti maysa kadakwada ni Tomas a mauawagan ti singen. Impadamag da nga ro dagiti dadduma nga adalan ken kuana ti nakita da ti Apo. Kinuna ni Tomas kadakwada,
jak mamati no jak makita, ken maarikap iti nagdalanan tilan sa kadagiti iman na, wenno masagid ti bakrang na. Kalpasan iti maysa nga lawas nagurnong manen dagiti adalan iti uneg ti balay. Aday di ni Tomas. Nakabalunet dagiti ruangan nga mimay ni Jesus ken nagtakder iti ayanda. Adda kumatal na kada kayo. Kinuna na kadakwada. Sana kinuna ken Tomas. Kitaem dagiti imak ken arikapem ti bakrangko. Pukawem tadwadwam ket mamati ka. Apo ken Diyos ko, kinuna ni Tomas. Kinuna ni Jesus ken kuana, mamati ka kadi gapo ta nakitanak. Nagasat dagiti mamati numan pay diak makita. Adu pay dagiti milagro ngay naramid ni Jesus iti imatang dagiti adalan na ngem saan na naisurat iti daytoy a libro. Dagiti na ilanad iti daytoy nga libro naisurat da tapnun mamati kayo ani Jesus Jesucristo nga anak ti Dios ket babaen iti daytoy a pamati maaddan kayo kuma iti biag gapu ken kuana. Daytoy iti sasao ni Apo, kadagiti anak ni Apo. Amen. Item ti tinapay ti biyag ay ito'y kararwa kas panang tegmo jay enak baybay kadagiti tauadu. Lord, make me an instrument of thy peace. Where there is hatred, let me so love. Where there is injury, thy pardon, Lord. Where there is doubt, let there be faith. Oh Lord, make me an instrument of thy peace. Where there despair, let me bring hope. Where there is darkness, let there be light. Where there is sadness, let there
kind Master, grant that I may not so much seek to be consoled as to console, to be understood as to understand, to be in love as to love. Oh Lord, make me an instrument of thy peace. Where there is hatred, let me so love. For it is in giving that we receive, and it is in pardoning that we are pardoned, and it is in dying that we are born to eternal life, to eternal life. Lord, make me an instrument of thy peace, an instrument of thy peace. Agyaman tayo, deta napintas laon nga sanewang iti kanta. Nga babaan iti daytoy nga kabsat, iti kaawan, dagiti koro tayo, ket inaklon na dayta nga kanta ket daytoy o ti band na napintas launay. Agkararag tayo. Iti isasangumi iti arpad mo, O Diyos. Adtoy kami nga mangnamnama iti kaasim, babaan iti panakabalin iti nasantuan nga Espiritum. Nga isukuma ti mangibabaet kada kami wenno agtaeng kadagiti ni puspusumi. Tapnon masalimot matan mi no anyaman o apo dagitoy napipintas launay asasaum. Nga iso ti padanon mo kada kami iti daytoy nga agsapa babaen daytoy nga adipen mo. Lukatam nga ro daw Dios dagiti ruwangan iti laplapayag mo kanang nangruna ti ruwangan ti puso mi. Tapno nindingan mi nga nalaeng no anyaman dagiti o Diyos kayat mo nga ipadanon kada kami. Si kamot iti mga pangulo, iti daytoy o Diyos nga anak mo, itinagan ni Jesus. Amen. Kitsakbay nga mangrugi tayo iti mensahe ni Apo, ket kayat ko manen kakabsat nga inaynayon
Kadagiti damdamag wenno iti pakapasiknan iti iglesia tayo ket iti dagiti offering tayo datdaton tayo iti kadagiti paaramid iti iglesia. In short, the building fund. Ay pag may sain tayon tulatan nga iyawat akas iti kinunak ini na minsan nga. Dagiti sobre nga dayti sangwanan kakabsat iti tugtugawyo ket makita yun ta dagiti sabasab no anya ti pangyawatan nyo tithes, offering anya pa dagita datta building fund ngimno kayat yun tumet nga sabali ti papanan na may specify tumet ita isurat yo tapno niti kasta maamuan to kakabsat no anya ti papanan na dagitoy nga offering yo. Na mangyawat kayo iti pang building fund ket may sain tayon ton kakabsat nga idaton iti sangwanan. Isu nga dayta iti kayat ko nga may nayon iti pagkaamu tayo. Iti kayat ko nga pagtutungtan tayo iti daytoy nga agsapa ket babaeng dayto iti maysa nga saludsod. Anya iti kalkali kagumam. Anya iti kalkali kagumam. Adu ti kalkali kaguman tayo ang magunod iti daytoy nga biyag kakabsat. Kaya tayo iti agbaligi kadagiti panagadal tayo. Nang nangruna kada tayo nga Ilocano. Napateg launay iti adal kada tayo. Ura ilakon to ni tatang datay nuang na karison na agadal kalaeng mapagturpos na kalaeng deta iti ragsak iti naganak nang nangro na kada tayong Ilocano. Isu nga kayat tayo amin kakabsat wenno iti tunggal pamilya. Kalkali kaguman nga makapagturpos iti panagadal iti ay dagiti anak da. Tanno makapagturpos iti panagadal ket kalkali kaguman tumot nga makastrek iti napintas wenno dakkel a kumpanya. Kalkali kaguman tayo met iti dakkel iti tangdan. Dakkel ti sweldo. Makapagpadakder iti napipintas a pagtaingan. Madaan iti napipintas a luglugan. Makapagpaturpos. Uray pa'y dagiti apo wenno dagiti kamkameng iti pampamilya tayo. Ken iti kamaudyanan kayat tayo iti adu ti kwartana. Kalikagom tayo dayta. Babaan iti kastoy nga kalikagom kakabsat. Adu kada tayo iti agbalbalak ngagtaray wenno sumrek iti politika. At adu kano mabalin nga maaramid wenno mapagbaligyan tayo amin dagiti kalkalikagom tayo nang nangruna no dakanto makatugaw ka iti maysa nga posisyon iti gobyerno iti politika. Ket ammo tayo launay ababaen iti politika kakabsat adu iti rimmangay iti panagbibiyagda iti daytoy nga lubong. Isu nga di denggek iti istorya ni President Putin ng Russia. Nako, matindi pala ito sa Tagalog. Matindi pala ito talaga. Sobra-sobra iti bakbak nang na. Ken,
iti pannakabalin na. Isu nga kunkunana, nako, daytoyen ti rugrugi iti World War III. Isu natin ng ibaga ata. Well, dayta iti maysa nga makita nga amu tayo laun-unay nga babaan iti politika adu ti rimmang ay iti panagbibiyag da iti daytoy nga lubong. Ti kayat na nga sa uwan kakabsat na ipang pangruna dagiti adda iti daytoy a lubong nga isut pagbibiyagan tayo. Na ipang pangruna dagiti banbanag nga adda ditoy lubong nga isu iti pagbiyagan tayo. Ket adu dagiti amok akastoy. Iti kalkalikagom da. Ken malabet oray si kayo met adu tem amuyo nga kastoy iti panagbibiyag dawen no kalikagom da. Wen kakabsat na pintas launay iti kastoy a panagkalkalikagom ta uray siyak. Ket ikarkararagak iti tunggal maysa nga agbaligida. Kadagiti panagbibiyag da iti daytoy alubong. Takas kinunak ure siya met ket agkalkalikagom met. No anya ti adda iti daytoy nga lubong nga isut pagbibiyagan tayo. Panunutin nyo. Isu nga rod nga inaramid iti Dios. Inparswa iti Dios iti tao ket impan na iti daytoy nga lubong. Isu nga no adda no wenno ti anya iti adda iti daytoy nga lubong ket masapul nga maramanam. Tas ika nga rod ket adda iti daytoy nga lubong. Isu nga kunamit na ay apo tayo ng Jesucristo kakabsat. Saan lang nga maikan kayo iti biyag, no di ket biyag nga awan pagkurangan na. Ken dayta kakabsat iti mangiparparangarang nga kas kuma iti prinsipyo daytoy nanumong adipin nyo. No ibagbagak nga iti Dios ket nabaknang. No ibagbagak nga iti Dios ket ipaaynam amin nga masapul mo gaputaan na ka ket daytoy ti masapul nga mamati ka ken makita ken ka akas anak iti man nakabalin ken Dios nga managayat. Ngem no kun kunami akas kumakanyak a pastor ni Apo Diyos nakabakbak nang. Ngiminto no makita diya sapatos mo, agkatkatawa, kasano? Tikat nga sa awan diya katkatawa, di mo man lang maikan iti rugby na data sapatos mo nga, mag-ikataswelas na. Kasanom nga maiparang, nga iti Diyos mo, kat saan nakangabaybayan. When no awan laan, itinamnamaam no dikit mapangkayan ti membro, mapangkagbisita, iranrantam to mo ti pamigat, pangaldaw kan pangmalem, gaputa awan ti may dasarin talamisaan. Uwan na mo tayo launay nga ti pastor kakabsat. Akas iti ammo dakiti kaadwan idi nga iti pastor kit ag sakripisyo. Iti pastor ket sakripisyo. Ngay masapol nga daytoy kakabsat isu ti maawatan tayo nga iti pastor ket pinili iti Dios tapnon mangiparang iti kinadayag iti Dios nga dayta nga Dios ket saan nga mangbaybayan kaditi anak na no deket ikan na iti biyag ket saan lay nga biyag no deket biyag nga awan
kasapulan na wenno saan ngagkasapulan iti daytoy alubong. Nga mamuyo kakabsat kalpasanam amin dagitoy nga banbanag. Maadaan tayo dagitoy nga kalkalikagom tayo. Addan to pala ang sapsapulen tayo. Tano kasano ang maaddaan kadagitoy kalkalikagom ad-addamat ang masikikuran tayo. Dagiti ado kwarta na, dagiti ado kamkaming na, kakabsat, ad-adda nga masiksikuran da. Tano kasano nga maaddaan tayo kadagitoy akal kalikagom tayo, ad-addamat ang masiksikuran tayo. Kaslaawan iti ragsak, iti biyag. Saan tayo na napanunot, iti adda kadagiti aglawlaw tayo, a makasapul met kada tayo. Awanen iti panawen tayo, uray pay iti pampamilya tayo, ken awanen iti panawen tayo, iti panakigimong iti iglesia tayo. Gapo nga rod taawanan kakabsat iti panawen tayo, ang makipagmaymaysa, makipagdangdanggay, uray pay iti mapan, makigimong. Amuyo kas ken Tomas, awan iso na idi adada iti maymaysa lugar, dagiti adalan. Ket simangbay wenno nagparang kadakwada ni Apo Jesus, ket impaayan na ida. Iti naan-anay a bendisyon. Bendisyon nga daytoy iti kasapulan iti tunggal maysa. Iti kapya wenno talna. Iti naan-anay nga bendisyon nga isut impaay ni Apo Dios babaen ken Hesukristo. Kadagiti adalan nga masiksikuran, ket itital na ken kapya isut impaay ni Kristo kadakwada. Dayta kakabsat itinangnang runa wenno kangunaan nga adda kadatayo. Ananwem iti adu nga saksanikwa. No awan mo, iti kapya, kental na iti biyag mo. Iso nga no kayat mo kakabsat, o kayat tayo kakabsat, iti maadaan, iti kapya, kental na iti biyag tayo, uray mampay adun, dagiti parabor asan sanikwa, parabor nga agapukan apo, masapol asaan mo nga liplipaten, dagitoy. Umuna, masapol nga saan ka ngamlangan, hang kagabsen, kakabsat. Ti problema tayo, gapo dagiti sansanikwa tayo. At dama minsan nga kuha. Napasamak, pastor, ikararagan man, tabarbaring inton umay nga Domingo ket maalamin daytay barbaro nga lugami. Taaddan to mabalin nga aramatin tayo, no addan to kasapulan iti iglesia. Apo niya kadinaya gapo ti dayta nga panawon ni deket nakapangpangruna nga maddaan tayo iti lugan nagpentas launay. Apo kadaldaw kararag mi mapang kami tapnon ilaylehens mi. Kalpasan nagpaiso iti duwa nga Domingo rim wardiya logan da nga napentas. Itatan, kabsat, adda aramid, dagito'y kababaihan kat mabaling ka ding pagsakayan jay logan mo. Amuyo pastor, una na, manipod ti kabiting ganal loton, iti biyahe mi kat kurang tasangaribo iti masapul na.
masapsapulan na, kung kuna namutan. Ti kayat na nga sa uwan, dating karkararagan mi nga lugan, nga kunkuna na hindi nga masapul, nga mayadan dati lugan tapnon, at da maaramat ni, ti kayat na nga sa uwan, kat bayadan damutan, kay may latamot ha. Kan kastamot. Pastor, barbaring maalamin to no may nga tawan, dati balay mingin nalami. Hindi kwan, karkararagan mi, mapang kami dyan. Naalad atatan, nagpintas nga balay. Parabor ni Apo, nagpintas sa balay. Iti umay nga Domingo, kapsatawan ka, ay pastor, pasensya na, awan nagbantay dya balay. Naku, day tagayam ti gapo na kakabsat. Dagiti ado nga parabor ni Apo, day tay ti gapo na no saan tayon. Nga makapan. Amuyo, dahil ito'y timesa nga nakaladladingat. At agasawa, nga nabayag nga sanda nga naganak. Idi awan anak da, permi, tipingat da. Ngam umay, kadagiti aramid, iti iglesia tayo. Bible study, care group, Sunday school, nang nangruna isuda ti mararamat iti kada Domingo ti iglesia. Kasaman ti kuna pastor sumangpot ni lakay kunana ket sapay kumatayin ta panagbakasyon ket agistay so na ket maddang kaminton ti anak. Pray over. Aba, nagsikog ket adana anak da. Manipo din ada anak da nga makitay sudan na church. Salsalod sudin mi. Apay kabsat, kumusta ka? Naku, pastor, pasensya na kayo. Tawan tag-ugor diya ubing mi. Tano irwar mi kat mabuting kami. Bakag sakit kung kunanamutin. May sangal daw nagsakit diya anak da. Inala ni Apo Diyos. Anya ti ko na, iti nasantuan nga surat. Iti Tagalog nagpindas Ito ang ipinagdaramdam ko sa iyo. Paltiing, chapter 2, verse 4. Ito ang pinagdaramdam ko sa iyo, sabi ng Diyos, hindi mo na ako mahal tulad ng dati. Gapu kakabsat, dagiti parabor nga ado, dayta iti gapuna, no apay nga saan tayon nga matalyaw, saan tayon nga napudot, iti aramid nga isut, aramid nga impaay na, when impabaklay na kada tayo. Isu nga kung kuna tayo kakabsat, idi awan, ni Tomas, tananglangan nga rod nagabsan, awan na awat na nga nananay nga bendisyon. Isu nga masapol nga saan kang manglangan. No siyan sinutoy, kadagiti kakabsat, masapol nga da kasadyay nang nangruna, iti aldaw, iti gimgimong wenno panagmaymaysa. Isu nga maddaan iti parabor, no adda ka, wenno adda tayo, iti maymaysa nga lugar. Ayan. So nga nasayaat, ken naparabor, nga aldaw, iti ipaay ni Apo kada tayo, taadda tayo ngagmaymaysa, iti daytoy nga lugar. Daytati muna, maymaysa nga lugar. May kadwa, saan lang adda tayo iti maymaysa nga lugar, no diket maaddaan tayo kakabsat iti panagmaymaysa. Kung nagrigat, agkakadwa kayong imaawan ti panagmaymaysayo, imbag pa'y kas nadya balay no kakat.
o ni inang tagluto, tanit natangarot ket na panagtrabaho. Ket masapol mat anima, nung aki isunong tumot tentengwa, aginaw. Tapos ni ading tumot, isunong tumot taglaba, kasi dyan. Yung division of labor, day tatig may maysa, adaan pa nagmaymaysa, kas kumakada tayo, kakabsat. Masapol nga iti intayo pa nagmaymaysa, saan laeng nga datayo iti daytoy, amay maysa nga lugar. May katalo. Saan laeng masapol nga datayo iti maymaysa nga lugar, nga adaan iti panagmaymaysa, no deket adda iti panagdidinungo ken panangisakit iti tunggal maysa ken maysa. Agmaymaysa ka tayo ito. Awan mo't iti panagdidinungo tayo. Awan mo't iti panagsisinakit tayo. No diket, pasakit mo ti adda. Kita nyo? Nagrigat. Imbes nagsisinakit, pasakit. Na imbes na magkakapatiran tayo, nagpapatiran. Taawan nga rod, iti dungo ken panangisakit iti tunggal maysa. Ken iti maudi kakabsat. Saan lang ada tayo iti maymaysa nga lugar, nga daan panagmaymaysa, ken panangisakit iti tunggal maysa, no deket amin dagitoy ket masapul nga italek ken idaton tayo ken Apo. Taawan serserbin amin dagitoy nga banbanag, no awan iti Dios nga isot mangisaksakit wenno pangitalikan tayo dagitoy nga banbanag. Kakabsat no kalikagom tayo iti adda kapyana ken iti talnana iti biag tayo uray pay adun dagiting pabaklay kada tayo aparabor ni Apo. Ket masapul asaan tayo nga liplipatan iti pakipagmaymaysa nga addaan panagraem iti tunggal maysa nga agtaltalek akan kanayon iti Dios nga isot naggapuan amin dagitoy ken dagitipay kalkalikagom tayo iti masangwanan itin tayo panagbibiyag ni Apo Dios isot mangipaay ken ka iti talna akal kalikagom mo. Amen. Giyaman kami, Pastor, iti nabagas nga sermon. Kaya't panawen iti panagyaman, idaton tayo dagiti pagkapullo, karkari, sagsagot ken daton agraman iti para kadagiti paaramid akasapulan iti iglesia. Apagyaman, bayat ang makakanta ti himno ket maawis tayo nga umasideg iti sakaanan ti altar bayat ti kararag. Maawis met dagiti agtarigagay manggaramat iti online banking ken mabalin tayo iti agidaton babaen ti bank account ti Central Methodist Church na iparang kadagiti screen tayo. At damat kakabsat iti GCash nga mabalen nga iparang ita screen tayo ta saan laeng nga ti bank account no deket addan GCash tayo nga mabalin tayo nga pangi tinagan dagiti sagsagot datdato na pagkapullo ken karkari tayo amin. Espiritu
Espiritu Santo, tagi kwaem yaku, dalat kuan ay tagaan, ukawem ang kanya. Espiritu Santo, siya ti pagbiyaga, tapno biyagod na anay, upamaganay. Iti daytoy nga kanito, O Dios. Iti ing kami panagdaydayaw ken panagrukbab iti nasantuan nga nagan mo. Agiyaman kami. Agiyaman kami iti gundaway. Ta iti parabor mo nga nananay, O Dios. Katimpaay mo iti biyag ken sa lunat. Tapno mabalinan mi iti agmaymaysa. Agmaymaysa ng agdidinungo. Agrirenaam. Ngay taltalek mi amin abanbanag kadagitoy ken ka. Tapudno launay, O Dios, nga awan maaramidan mi no awan ka kada kami. Ngem amumi launay dagiti karkarem. Ket saan amay lansa no dekat iti karem ket tungpalem. Kenda ito, O Dios, iti pamati mi. Ngano si kami katagtalinad kami kan ka ken kadagiti sasao magtalinaed kadagiti puspuso mi. Ket dawaten mi amin nga masapul mi ket ipaay munto. Dayto iti igamam mi akarim, O Dios, tapudno launay analapit kami, nakapsut kami, awan maaramidan mi. Ngem babaan iti nasantuan nga espiritum nga isu, O Dios, nang ibabaet kada tunggal maysa kada kami no nagtaeng kada kami. Isu nga da kami ditoy tapnon mabalinan mi tagrukbab. May daton mi, O Dios, dagiti banbanag nga isut intalek mo kada kami. Kas kuma kadagitoy nga pagkapulo. Daton karkariken sagsagot. Nga isu, O Dios, silulukat. Itiramramay, dakulap dagitoy nga anak mo. Kenang nang runa nga si ayat iti puspuso da tapnon. Idaton da dagitoy nga banbanag tamumi launay. Nga masapul, O Dios, iti ministeryo. Misungarod, nga daw-dawaten mi, iti panang bendisyon mo kadagitoy. Nang nangruna kadagitoy, nga anak mo nga mapagtalkan laon unay. Gapu ta pinagtalkan mo isuda. Kadagiti parparabor, ken kadagiti kalkalikagom na iti panagbibiyag da. Agiyaman kami, O Dios. Agiyaman kami, kadagitoy nga pampamilya, nga dakada kami. Nga isuda kat natalek, launay kan ka. Kan kastamat natulnog da, launay iti iglesia. Bendisyon am nga rod. O Diyos, iti bibiyag da. Bendisyon am mat, dagiti ni pagsapulan da. Ken am amin nga kamkameng, iti pampamilya da. Si kangarodo, Diyos, iti kanayon nga maadda kadakwada. Agyaman kami kadagiti anak mo nga simbangbay, iti panagkasangay da kan kastamat, iti aldaw iti kalaysada. Agyaman kami met kadagiti anak mo nga pinaimbag mo, kadagiti sagsagubanat, iti bibiyag da. Agyaman kami, O Apo, kadagiti anak mo nga pimasar, kadagiti examination kas kuma iti bar exam.
Ammo milaunay nga sika tinang ipaay kadakwada iti sireb. Kenday ta nga sireb ket dimakkel tapnog balin nga talugading kenday ta nga talugading isunto ti maaramat o Dios iti pakaitan-ukan itinagan mo. Isu agyaman kami kadagitoy amin nga banbanag nga isu o Dios imkitam iti tunggal maysa nang nangruna no kasano nga si bibiyag ni Kristo nga daytoy ti masapul nga patyen mi ta daytoy nga Kristo nga isu iti pagbiyagan mi ken isu iti pudpudno ang nagpaay iti biyag kada kami. Wenno Apo adu dagiti banbanag nga pagyamanan mi ken kastamot adu dagiti kidkid daw mi. Kas kuma kadagiti anak mo agkasaulan nga mapaimbag dagiti sagsgubanet iti bibiyag da itinagan ni Jesus daw dawaten mi o Apo iti kaasim. Daw dawaten mi o Apo iti parabor mo nga panangpalaeng kadakwada. Ken kastamat dagiti kasapulan kas kumay ti panangalalwad mo iti biyag dagiti kakabsat nga awan kada kami taadada iti sabale wenno balasyo iti taaw ngagsapsapul kadagiti pagbiyagan da sika nga rod Apo ti madangakan kanayon kadakwada. Ken kastamat iti iglesia iti tunggal maysa a pamilya daytoy nga iglesia sapay kuma o Dios taday tanan anay nga bendisyon mo babaen it panang salukob day taman nakabalin nga dakulap mo ket maalwadan na kami mayadayo kami ti anyaman na pagpagad. Sika nga ti mang bendisyon iti tunggal abuyot mo kas kuma dagiti baon mo nga papastor diakonisa dagiti DSS mi ken obispo mi dagiti managayat launay nga membro iti daytoy nga iglesia ket sapay kuma tay parukpok mo iti nananay nga bendisyon iti panagbibiyag da ket ipaay mo iti anyaman nga kiddaw daken ka. Kastamet wapoy daw dawat mi no kasano daytoy nga lubong eng kami pagigyanan. Mangipaay ka kuma o Dios iti karadkad kapyaken talna nang nangruna iti pagbabaitan iti Ukraine ken Russia ken kadagiti kaalyado na iya dayom kadi o Apo ti anyaman nga giyera anyaman nga gubgubat tapno niti kasta uray si kami ditoy Pilipinas ket apektado kami isungar nga daw dawaten mi iti pannakabalin mo sika kuma o Dios iti maadda kadagiti sibsibay iti panpanunot dagiti ngagpangpangulo ken kastamet iti mas asideg nga eleksyon iti daytoy nga ilimi ket sika nga ordo Apo iti mangpatugaw iti pudpudno nga patugawem nga isut agpangulo wenno agtugaw kadagiti ni nga agserbi iti pagilyan mo. Ammo milaunay o Apo nga sabasabali man iting kami supsuportan ngem ammom o Apo iti kasayaatan ket sapay kuma taddan total na ken kapya iti panagbabaitan mi iti panagtultuloy mi iti daytoy nga bibiyag. Wenno Apo dagitoy iti kiddaw mi iti nasantuan anaga ni Jesucristo nga isumot iti nang pagpakawan kadagiti adu nga pagkurkurangan mi. Amen at amen. Agtakder tayo kakabsat. Tiyamaken anak mo ma Espiritu liwliwag dayawen na ipangunan ilangit ken dinagan. Kakabsat ko ken ayayatek unay ina. Intayo nga rod awaten tinananay nga pamimendisyon iti Dios Ama nga dasa di langit. Iti kankanayon na panangalalwad, panangisalakan,
ken ayat apudpudno ni Apo tayo nga Jesucristo, ken kastamet iti panakipagmaymaysa, iti nasantuan nga Espiritu, tapnon alwadan naka, ken iturong naka iti kaimbagan, isukuma iti madda kadatayo, ita ken iti agnanayon nga awan inggana. Amen.